di ateh kapal, jo kawan-kawan di balah kiri, lagu bakandak padakan di balah ko, kito gelengkan Bacinto Dalam Mimpi. Salamaik bagurau dulu kabake mamak dunsanak bangso pagurauan, indak basibak jo basisik, indak baiko jo bateh, dapek salam lo dek Lintas Kapau Group. Ka lagunyo Bacinto Dalam Mimpi, 100.000 rupiah. Santai. Saketek pasan dulu di malam ini, sabalun lagu ko dinaiakkan, sabalun bamimpi di malam ini, langsuang kirimkan nomor WA kabake nomor HP ambo sakali, ya, di depan bos. Baa sabab dari tu, den rancak lainnyo bibia api, baroso baa badan den dibeknya, ya. Di silau pulo lagu ka bawah di malam ini, Bacinto Dalam Mimpi, ado pulo media kandak basamo nampak di malam ini, tasuruik namo di siko ko mangku, Bacinto dari Oto ka Niko Jo, media kandak di bulan dua sakali, ya. Mainan kira tu tukar je lah. Carilah. Oh, mainan. Mainan ada tu je. Iyo, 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 iyo. Wah, nan pangana je kalau pilihan kawan tu. Ah, tu. Betul. Bacinto Dalam Mimpi. Iyo. Dari Raja Baja, dan ka muko di malam ini manyalang cas HP sajo nyo. Manyalang cas HP je kanai duit. Sanak, jadi, barikuik dari Lintas Kapau jo kawan di malam ini. Saketek pasan dulu di malam ko di papancang kalau bulan iko. Ka tambah pasan dulu di malam ini, kok dikilas baliak saketek carito sabangku duduak baduo di ateh oto ko. Mungkin sabangku baduo duduak di ateh oto dari Suayan, mungkin ka Suayan, mungkin buatnya. Ko pasan dari Lintas Kapau. Kadang-kadang ka Suayan. Dikilas baliaknyo, berarti carito lamo. Boleh dulu sanak, Bu. Oke, barikuik dari Lintas Kapau, masalah bangku nan sabantar ko cubo dek ditanyokan di malam ini. Di bangku nomor bara duduaknyo? Oh, iyo, takana ko jadinyo. Tadi baca. Barikuik dari Landiang Majang, Gurun Sayang sarato Toke Jambi, Jasi N di Babanjang. Sarato Uni Yanti ko balendang di malam kini, nan di tangah, Desi Banang Raibogan, Desi, tolong esok saketek di lagu dari kau. Kocok cacadu ayam. Apa pandai? Di pamacam lagu dari ko 20.000 rupiah, saketek baso dulu ka pakai Indra Pangkos di malam kini. Indra, ya. Ado tu sadang duduak di siko di malam kini, bamimpi-mimpi jo dia nak, ya. Pasal Pak Menteng, alah kali ka pakai Indra Pangkos. Apa? Sadang, Indra Pangkos baca. Nan di Pak Denden iyo lo sabananyo mah, Bang, yo. Sabab di Pak Denden nan sabangku tu, iyo sabangku lo den mah, yo. Ado, tapi den di bangku nomor duo duduak, yo. Jadi Pak raso-raso bamimpi-mimpi lo den malam kini juo, yo, Bang, yo. Di pamacam 20.000 rupiah. Mungkin di Pak dari Indra memang iyo di kursi nomor duo, di bangku nomor duo, waktu di bangku nomor tigo, ya. Jadi, tapi iyo itu di dalam mimpi, ya. Ha, jadi ini tapi bangku kosong di malam ko, ya. Di pamacam 20.000 rupiah. Lah, kasian cerita. Ada macam. Carito bangku ka bangku di malam kini batanyo ciek, ya. Menan di bangku nomor bara duduak? Satu nomor bara tu nah. Nomor tigo, ya. Ndak ko saudara sio di malam kini ko mah, Medan, batanyo ka Beb, lai kosong begitu, Beb, ya. Kalau isi dah begitu, nah. Di bangku nomor tigo. Sakik manjua ubek kan takana doh, ya. Indra Pangkos. Iyo. Dari ZF, di pamacam lagu dari ko, saketek pasal dulu ka pakai ganti di malam kini, tanyo ka pakai ganti. Sajak masalah diganti pakaro bangku ka bangku ko di malam kini, batambah darah Yanti ko atau bakurang, ya? Darah Yanti batambah kini ko bakurang? Barikuik dari Pak Konteng, yo, seperti biasa ko Pak Medan, yo. Kalau lintas kapal ko nan ka disabuikan, gertak-gertak di muko pintu jo, Mak, yo. Lah tadi, yo. Gertak-gertak muko pintu jo, muko pintu jo, yo. Pasal dari Pak Konteng lintas kapal. Seperti biasa. Di malam ini, Pak Konteng jo gertak-gertak tapi pintu. iyo model tu mah Bang Ondai, tapi sakali-sakali lalu ajo Bang Ondai ka pasar dari Rajo Bajang ka pakai Bang Ondai. Bang Ondai, sabananyo ka pasar dari sini, Bang Ondai. Indak ado nasi baliak karang di malam ini, ado ayam dipiliah-piliahnyo di malam ini, ado jo 4.000 rupiah, limo macam ka lagu dari itu, ya. Dek, raya ambiak batamu tiga ko, tiga, ya. Jadi, pasal dulu malam ko ka pakai ladiang baja, ya. Seperti biasa, ladiang baja, asal muncul-muncul kaki, ya, disimpai sekali. Lah kali. Bapak Saudara, dari sini, Bapak Saudara dulu ka pakai Yanti, Yanti. Kalau nak ka bakunjung pulo di Padang Sian, ka muko untuak manangakan bisiak Yanti di malam kini, kok batambah apik garak Yanti di kok, yo. Dari balakang sajo, basabab di malam kini ditanyokan ka pakai Yanti, lah mulai agak apik garak Yanti di malam kini di dueknyo. Antah pamaruak lampu dan rokok putiah, antah apo lah di malam ko, Bapak Saudara dari sini. Dari Indra Pan Bos, katanya pasal dulu, tanyo dulu ka bagian Desi. Desi, dicari-cari bos samalam kini, bak kok batambah kucik bantuak di malam kini, ya. Kok ndak ado gai, mungkin di malam kini kurang kucik bibia ko, Bang. Sudah ado suntiak ko, nah. Suntiak. Jawek, dek, jawek di Desi lah tadi. Nah, ya. Dek. Bapacang cuci api. Kalau nan indak elok-elokan, indak ado pengaruhnyo dek anu. Kok lai salo dek anu, aja dak bisa. Lai korang nan sabaranyo. Dari si N, sering pasal dulu ka pakai Yanti di malam ini, di ma duduaknyo, ya. Kalau mamang di malam ini, lapang anak sampai duduak di malam tu, biar nak saleso kito babisik baduo. Berikut dari si Ed, ya, di ma ko lah nan duduak sabanta ko ditanyokan baliak dulu ka pakai Yanti, kalau si Arjuna ko disuruah turun di malam ini, di sinan tu tampek duduak dia tu mah, oh, indak babunyi saruang dia. Baik. Iyo, mantap. Iyo sih. Masalahnyo di malam kini, dek Yanti, awak maambuih saluang indak pandai, dan tapi manutuik saluang awak pandai. Batunyo, manutuik dia yang kedua. Apa tu, Ki? Berikut, dari Toke Jambi, dan yang sabana ibu ati dan sabana agama. Basabab dari itu, si Ed dan kamuko di malam ini, Niki nan jatuah, ya. Niki, Niki. Nah, sangka. Banyak Tuhan Niki, ya. Kalau Niki nan jatuah tu di malam kini, lai diampuih kuduaknyo di Daas di malam kini tu. Tolong ampuih kuduaknyo di malam kini, Daas, ya. dalapan buah, saketek pasal dulu di malam kini. Kalau timpang dari ningke nan jatuah, lah jaleh ka sabulan sayo nan ka manjambiknyo tu mah. Tapi kalau si Abdi nan jatuah, si Abdon nan ka manjambiknyo di malam kini ko. Kata mak dari Intan Lapas ka bagai Daas di malam kini, Daas. Bulan sayo ka di Bozio. Kalau video call tu di malam kini, atau kan ka muko face to face, pada juara Daas bulan sayo tu, dak tapaluik bandongan tu, iyo, yo. Jatuah lagi dak, yo. Ada dicaliak tu, tapaluik tu. Dari ZN dipapancak ka lagu dari ko, kalau timpang dari Desi di malam kini, kumah lah samo nampak di malam kini, goyang gocut teh talua. Kalau timpang dari Yanti lah bagoyang lo di malam kini, goyang ayam malam, kapalo jo bagoyang. Kalau timpang dari Ami, apo lah goyang di malam kini? Goyang kelinci besok sama lah nak. Dari yang macam. Berikut ko pasan dari Dato Surun, Dato Surun Sayun, dari Maja Matakan Pasan, sia nan mananyokan baa goyang timpang dari si Ami sabanta ko tu. Kalau timpang dari Desi sarato Yanti di malam kini indak baa bagoyang. Kalau timpang dari Ami ko, kok bagoyang ko di malam kini, larak-larak, biko kasadonyo di malam kini lain namuah batangguang jawab nan mananyokan goyang sabanta ko. Kita balagu dong, goyang dong. Sanang. Tanyo bobang sabanta ko, lupo jawek lai. Goyang, ha? Alah, lupo. Iyo, Pak, berada dalam rumah, ya. Berada dalam rumah. Siap, nak berhenti, ya. Barikuik, dari ZN saketek pasan dulu di malam kini, nan goyang kocok dan talua Desi ndak nampak di malam kini, nan goyang pompa gerobak dan tarangkek di simpang rumah gadang tu ciek, ya. Goyang pompa gerobak. Sama. Dari Indra Pan Bos, saketek pasan tanyo dulu ka bakeh Mbak Indah, ma Mbak Indah cako dulu lah. Oh, Mbak Indah. Iko tonggak nan di muko den nan gadang mamalintang kini ko, iko dari batuang babuek ko atau baa ko lah? Den kuduang lah ko atau den tutuah baa ko, Mbak Indah? Ambiak pandang den. Dek gadang bana lah tonggaknyo, leba lah lai, ndak nampak mancaliak nan gadang di malam kini, ya. Kalau buliah, tolong carian siso di Mbak Indah. Ya. Barikuik dari Pak Endah, saketek pasan dulu di malam ini, baiyo-iyo jo urang gadai sabanta ko, sakik ati urang gadai sabanta ko, nan bisuak den butuah juo gadai ko dai. Jadi, mancaliak anak dendang. Dari sisi sabanta aja, Endah. Oh, minum kopi sini. Oh, minum kopi je. Berarti kalau minum kopi, pakai om, ya. Nah, dari. Lanjut, lanjut, lanjut. Sabanta. Dari Pak Lawik, saketek pasan dulu di malam ko kabake Endi. Kalau di Ayang Lawik nan dari Tanyokan di malam kini, panjangkan mata ko amuahnyo, baru mancatu tibo dari Pak Lawik, jadi bayangkan di malam kini, ya. Ah, tu. Ah, tu. Pak Tuan di sini, bukan pakai malam. Indra Pantos. Berikut dari Indra Pantos, saketek pasan dulu kabake Ami di malam ini, Ami. Ado masalah di badan kami, di kami di malam ini, Bang. Ah, sabab dari tu, nan Ami manakua tibo dari kaki kami, tantang manakua jo mancaliak HP di malam kini, ya. Kalau raso-raso nyo ka payah bana di malam kini, salasai je dari tu. Bantuak lah mulai mangalanggang ni bantuak Ami, Bang. Iya, iya. Jadi, kaki kami lah pi manangih, Bang. Iya. Ya, dari Ladang Baja, saketek pasan dulu kabake Ami, Ami alah kami, jan bagituan bana di pado toke kami tu dai. Ibo, ah, jadi lah di Ami ka balakang di malam ini, alah saparo rokok tu, besok baru tahu nyo rokok tu tamandian besoknyo. Nyo solusinyo iko jo mah Ami, ndak payah-payah bana di malam ini tu doh, yo. Sarekat toke kami manjadi jo dan cerdik lah kali, yo. Ndak payah nah, yo. Kau lihat kau tu. Baik, ndak ka taliak rokok den di malam kini ko mah, Ladang Baja, yo. Dek ka mamikian nyo ka balaki sudah, yo, mah, di malam kini, yo. Siko jatuah dari malam ko, yo. Banda donor nasi kuning karak di malam kini, Pak, ya, istilahnyo di malam kini kabake Ami, manembak tu biru kosong jo lah, itu mah, ya. Iyo, bangkok tak sakik kami ni, mangalangkah di kami. Itu kami yang meninggalkan. Saudara, semua kita minta tak berikut, kita nak kembali banyak. Saudara, sini. Dari si Ed, masih gadai pasan kabake Pak Jarot yang harapan, Bos. Nanti Pak dari si Ami ko nyo ka balaki sudah rayo ka mah, yo. Itu basabab panyepo nyo agak ka manuang-manuang nyo saketek ka balakang. Dari Pak Kondek lah kali, saketek pasan dulu kabake Indra Pandos di malam ini, Indra, yo. Jadi, iko nan bacaritokan, iko nan si Ami nan bacaritokan sabalun awak pai ngobrol tadi ko. Oh, oi. Pak bacarito sih. ko, Mak, yo. Barikuik dari Indra Pak Bos, iyo batua Bang, cadiak banalah di abang di malam kini, iko bana nan namonyo si Ami di malam kini, cadiak banalah biniannyo tu di abang di malam kini, iduangnyo tu bagaya tarancak di abang tu mah, itu nan mambuek den tagido-gido sabananyo mah abang yo. Bibianyo, iduangnyo. Kalau saran abang ka Mak Ami, yo, saran awak ka Mak Ami, jalan tangah sajo di Ami. Kalau ka mangurih pulo ka badan ka buiknyo, undur jo lah ka laki tu, Mi. Sadang sabalun ka laki tu jo den tu. Rancak, rancak kan tadi. Sabalun laki, dia jawab. Hah? Barikuiknyo, iyo jo tu, Mak, dari Indra, dari si Ed ka pakai Indra Pan Bos, ya, undur jo balaki tu dulu. Jadi, sabalun ka balaki, Indra Pan Bos dulu, ya, sosok sakali, ya. Supiah tadi. Jangan dikasih kendar dulu, Mak. Sanamu, sabalun kito kendar, kadang kito ndak bisa, Mi, lagu dari kami. Bamimpi dari oto aja bisa, dah. Jadi, itu adalah mimpi, mimpi kan. Hari-hari aja gitu. Ya, tidak bisa, ini lagu tu lah, ingin menanyakan. Yalah, kita tinggalkan bacinto.